Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pannubo, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Makaturturogakon, Lea, ngem diak makaturog. Dika met ngamin makataltalna, balikidka a balikid. Meli. Oh, apay a bimmangonka metten? Apay, adda kadi nasakit kenka? Awan, ngem mariribukanak. Diak ammo no ania ti aramidek. Ania kadi ti parikutmo? Ania kadi ti pakaburiburam nga ibagbagam? Diak ammo ti aramidek. Gapu ta masikogak. Ania? Ket ania ti kuna ti nobiom? Dayta ngarud ti parikutko. Gapu ta saan a kayat ni Kent a takderan ti sikogko. Ay, ania ti inar-aramidmo, Lea? Kunakto met ngamin a dika makisinsinnarak iti nobiom. Kasta unay ti babawik ita. Ngem awanen ti maaramidak. Gapu ta nalpasen ti amin. Ania ti planom ita, Kent? Lea, agpadata nga agad-adal. Isu a saan a mabalin nga ikallaysaka. Ania? Wen, Lea. Talaga a saan a mabalin nga ikallaysaka. Amangan no agunget dagiti dadakkelko. Awananka iti bain! Kalpasan ti amin, kasta laeng ti ibagam. Lea. Diak la impagarup a kastaka, Kent. Pasensiakan, Lea. Awananka iti bain. Pumanawkan, ket saankan nga agpakpakita kaniak, gapu ta awan met la ti serserbim! Kasla saan a nagaw-awid diay anakmo, Luling. Saan ngarud, Mare. Ur-urayek ngem amangan no makumikom iti pagadalanda. Ay na, amangan no nakitaray metten iti nobiona, Mare. Ania? Apay, dimo kadi ammo? Adda nobio ti anakmo. Ket kasla masikog kano. Ania? Wen, Mare. Isu a no siak ti sika, ay, yawidkon diay anakko. Ha? Ay, pasensiakan, a, Mare. Ay, nagistoriaak metten. Ngem no nagkammaliak iti naibaga, ay, pasensiaka koman, a. Ngem no pudno, ay, aklonemon, Mare. Ha? Nanang? Addakayo? Wen, anakko, gapu ta dika metten mauray nga agawid. Nanang. Apay nga agsangitka, anakko? Pakawanendak koma. Apay nga agkidkiddawka iti pammakawan? No kasta, pudno dagiti naidanon kaniak. Wen, Nanang. Ket pakawanendak koma. Apay a naaramidmo ti kastoy, anakko? Apay a dika dimngeg kadagiti pammagbagak? Pakawanendak koma, Nanang. Imbabainkayo. Isu a panawandak lattan ditoy. Makaammoakon iti biagko. Saan, anak. Alaem dagiti arwatem, ket agawidta ita met laeng. Tatang. Apay a nagawidka pay laeng, Lea? Awanen ti lugarmo ditoy a balay. Pakawanendak koma. Ammok a dakkel ti nagbasolak, Tatang. Ket nakasaganaak a mangaklon iti aniaman a pannusayo kaniak. Inaramidko met amin a pagrebbengak kas amam. Ngem ania ti inaramidmo? Agmaymaysaka la ngaruden nga anakmi. Kastoy pay laeng ti inaramidmo. Ay na, dimo pinampanunot dagiti sakripisiomi kenka. Tatang. Imbabainnakami iti kasta unay, Lea. Isu nga ita met laeng, alaem amin a kawesmo ket pumanawkan. Ket dimon gamden ti agsubli pay. Manon a tawen ti napalabas, ipud kunam a binaybay-annakayo ti ama ti anakmo. Mabalin met siguro, napatgam ti kiddawko. Siguradoka kadi iti ibagbagam, amor? Wen, Leia, patiennak koma. Kas makitam met, addan anakko. Kayatnak kadi latta? Nakasaganaak a mangawat iti napalabasmo. Ngamin, para kaniak, saan a napateg ti napalabas ti maysa a tao no maipapan ken ayat. Agyamanak no kasta, amor. Sige, aklonek ti panagayatmo. Agyamanak unay, Leia. Ket no ania ti kunam, agdennatan. Ket ipategko kas pudno nga anakko ti anakmo. Sige. Ngem panunotek koma pay a naimbag dayta a banag. Ay, naimbagka pay, balasangko. Inleppasmo ti panagadalmo. Idinto ta ni Leia, sabali met ti inin-intunarna. Wen, Tata. Gapu ta kayatko a makalung-awkami met iti rigat. Bareng siak ti makatulong iti pamiliak. Ay, no kasta koma met ti kapanunotan ni Leia a gayyemmo, nasayaat koma. Ngem ania ngay? Ay, isu ti lugi ita. Ania ngay ngarud, Tata? Nagkamali met ti gayyemko. Isu met siguro ti gasatna, a? Tao ti mangaramid iti gasatna, balasangko. Ket adda iti maysa a tao no ania ti pilienna a gasatna. Ha? Ket wen met, balasangko. Kas koma kadakayo iti gayyemmo. Sika, nasayaat ti pinilim a gasatmo. Idinto ta ti gayyemmo. Ay na, diak ammo a sawen. Awanen ti maaramidantayo, Tata. Ngem no kailiwyo ni Leia, ammok ti pagnanaedanna. Ay, bay-amon daydiay, balasangko. Tapno mariknana ti bunga ti inaramidna. Saanka kadi a rummuar ita, amor? Saan pay. Awan met ammok a papanak. Ania? Apay, adda kadi parikut? Awan met ketdi. Ngem bassit ngaminen ti bagasta. Ken awanen ti sidaenta. Amangan no adda pay mabalinmo a pakiekstraan. Adda pay met mailuto agingga no bigat. Mapanakto agremedio inton bigat. Nagrigat metten ti kastoy. O sige, bantayam laengen ni baby. Siak ti rummuar. Mapanak agkita no ania ti mabalinko a pakitangdanan. Saanen. Umianta pay met iti dagusta. Ania? Ay, sayang ti aldaw, amor. Sayang no awan ti birok ita. Kastoy la ngaruden ti panagbiagta. Basta. Rummuarakto inton bigat. Unayen, kasano ngatan no kastoy a kanayon ni amor? Amangan no agbisinkami. Ita laeng a nagsarakta manen, Leia. Kumustakan? Kastoy, marigatan a mangisaksakad iti anakko. Ania? Apay, dinaka kadi tulongan ni amor? Kinapudnona, agbabbabawiak a nakidenna kenkuana. Ania? Ngem apay? Sadut met gayam. Masapul a bagaak a mapan mangged. Ngem no awan ti ibagak, awan ti kunana a mapan agbirok iti pakipordiaanna. Ay, unay metten ti kasta. Saan la a namnaminsan a pinapanawko, ngem dina met kayat. Naimbag koma no nagaget nga agaw-awir, ngem saan met. Ay, kunak la ketdin no sinungbatam ket adda katulongam. Saan met gayam, ta naynayon laeng a parikutmo. Dayta ngarud, isu nga agbabbabawiak iti inar-aramidko. No koma ta nagadalak a naimbag, no koma ta diak nagdesision a dagus, saan koma a kastoy ti nagbanagak. Isu a basolko met laeng. Ala, saanmon a pabasolen ti bagim, Leia. Talaga a kasta. Adda nga adda pagbiddutan. O, adtoy. Alaem pay daytoy. Isu pay nga aramatenyo iti anakmo. Ha? Ay na, agyamanak unay, Meli. Pasaray marab- Aglabianka nga agawid, amor. Apay? Annay ko. Apay a tinungpanak? Diak magustuan ti saludsodmo, a. Ibaonnak a mapan mangged. Ngem ita, kuestionaram no apay a kanayonak a marabian. Apay, adda kadi parikut? Awan met ketdi. Masdaawak la ngamin. Gapu ta masansan metten a maladawka a sumangpet. Dimo pakibiangan dagiti ar-aramidek, ha? Laglagipem a saanta pay a nagkasar. Apay a kastaka metten, amor? Nagkarika nga agpinnategta, ngem saan met gayam. Nabannogak. Kayatko ti maturog. Apayen, Luleng? Mano a tawenen ti naglabas, ngem saan metten a nagaw-awid ni Lea. Apay, talaga kadi a linaksidmon nga anak? Talaga a tsismosaka ania, Lorna. Awan ti imbagbagak a linaksidkon diay anakko. Ket apay ngarud a saan metten a nagsubsubli? Makumikom iti trabahona. Ania? Adda trabahona? Wen, dayta ti makagapu no apay a dimo makita nga agawid ditoy lugartayo. Isu a dika koma agsasao iti no ania la ditan. Ania? Ken maysa, dayta man agtrabaho ti intunarem, Lorna. Saan a dayta mangsipsiput iti biag ti padam a tao ti inkar-aramidem. Kumusta ngatan ni Lea, lakay? Ay na, baybay-amon daydiay a tao. Kabaelanna nga isakad ti panagbiagda iti anakna. Pangngaasim met koma a lakay. Pakawanemon ni Lea nga anakta, ta amangan no saan a natalged ti kasasaadda iti apokota. Ay, awan ti anakko, Luleng. Agpanunotka koma met, Mando. Pinagbalinnakan a dakes ti nalabes unay a pungtotmo. Pakawanem kadin ti anakta. Ay. Daytoy ti laglagipem, Mando. Uray sika a mismo, adda met pagbiddutam. Isu a sapay koma ta maawatam ni Lea no nagbiddut man iti kallabes. Gapu ta amin a biddut, adu latta ti pamay-an tapno ilinteg dayta a nakabasolan. Apay a sangit a sangit ti anakko, amor? Ha? Addakan? Wen, ket apay a kastoy ti nadanonak? Inan-anom ti anakko. Pinagiddaakon, a. Saan met a sumardeng agsangsangit. Makapasuron dayta nga ubing. Unayka metten. Ala, hustonan, anakko. Umaykan, addaakon. Buisit dayta nga ubing. Sika ti buisit! Awananka iti bain! Napanak nangged tapno adda kanentayo. Ita, kastoy ti aramidem iti anakko. Dika mapagtalkan a lalaki. Pumanawkan! Saanka nga inkabbalay tapno pagbalinennak a paraw-awir iti saanko a putot. Kasta ti ibagam ita. Nangipanam kadagiti karim nga aywanannak, nga ipategnak agraman ti anakko. Pulos nga awan tinungpalmo kadagita a karim, gapu ta pinagbalinnak a nakakaasi iti sidongmo. Wen, gapu ta ipagarupko no nalaka laeng, ngem saan met gayam. Padagsenkayo nga agina kaniak. Ania? Pagsardengem man dayta nga ubing, ha? Ta no siak ti mabuisit, amangan no ania pay ti aramidek. Awananka iti bain! Ayupka, amor! Ayupka! Ayup gayam. Daytoy pay. Huston! Huston, amor! Huston! Leia, balasangko, pasensiakan no pakibiangak metten ti biagyo. Nana? Saan a mailimed kaniak ti mapaspasamak kadakayo iti kadendennam. Ammok a saksaktannaka. Nana? Ay, balasangko, agpanunotka koma. Saanka a sugsugsugan, ngem panagkunak ket awan nasayaat a pagbanagam iti denna daydiay a lalaki. No siak a maysa, diak talken daydiay. Sabali ti panangkitak kenkuana. Ania ti kayatyo a sawen, Nana? Basta ti maibagak, agpanunotka koma a naimbag. Gapu ta no ibantaymo ti bagim kenkuana, ay kaasika laeng. Laglagipem nga adda anakmo. Dayta ti tandaanam. Lea! Lea! Adda ni Amor. Saanak pay a nakaimpake. Lea! Apay nga agim-impakeka, ha? Diak ikaskaso. Paspasak ti agimpake. Apay ti kunam malipasannak? Saan? Annay ko! Ibbatannak, Amor! Annay ko! Kagatek man laengen ti imana. Tarak pay. Saka gayam, ah. Daytoy met ti para kenka. Annay ko! Ania? Mariratanak, Amang. Diyos ko. Nakaadayokamin. Aglemmengkami lattan ditoy banio da Nana Cora. Husto la unay ti imbaga ni Nana Cora. Saan a mabalin nga ibantayko ti bagik ken ni Amor. Umadayoak, ngem nasken nga isakripisiok ti anakko tapno saankami a marigatan nga agina. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pannubo. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.